Ibá RNC News, aijja 14 tarík Novembor 2015 cónibaror hóbor. Mui Muhammad Yunus Muhammad Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottún Rohingya hóboror surki. Malaysia ttún iskulor fuain ókkole welcome goijjé Daw Aung San Suu Kyi re. Arkanor moiddé hókumot kone banaibó? RNC News ottún Rohingya hóboror tofsil. Bormat 8 tarík Novemboror bút zibá dimokrasi aníballa bili goijjé, híbar sorkarir elan furafuri ezzó no goré. Gair sorkarir elanor mutabek NLD r zibá parti asé, híbaye aksoriyot bút loi zitedde híyan maincé dehér. Ziyánollai Malaysia, Kuala Lumpur, Ethnic Rohingya ar Knowledge Garden Learning Center or iskulor miyala fuainadde morotfuaine mili Borma decór moiddé dimokrasi ahédde híyanollai Daw Aung San Suu Kyi re welcome goijjé ar naraiyó lagaiyé. Hákikotor moiddé saito gele yíano ekkán siyasotor hissá. NLD zagalla. Bormar bút ónor baade aksoriyot loiyóre ze parti uaye zitibó, híbare Bormar kanunor mutabek 25% militerir loiyóre mili aksoriyot zibáye zitibó, híbaloi hókumot milaiyóre bana foribó. Yíanoreyó amár nozoror moiddé túa foribó. Ab ehón Arkanor hókumotor torof saá foredde, ehónor hóboror mutabek jomhuriyot ahér bili koór, lekin hókumotor moiddé foujiyó cámil táibo. Zendóilla oinno elaka ókkolor moiddé foujir hókumot táibo, híllan Arkanor hókumotor moiddéyó 12% fouji hókumot táibo. Arkanor moiddé 17 wán taun asé, 2008or kanun boinné de híbar mutabek ek taunottún duwá duwá zodi MP uredde óito gele 34wá MP óibo. Ar hínor loge 12wá militeri milai 46wá MP uribo. Ehóno Arkanor moiddéyó fura elan no ói, gair sorkarir elan mutabek Mogottún 25wá MP zitté bili hóboror moiddé koór. Híyan zodi sóhi ódde óito gele Arkanor moiddé Mogor parti ókkol bicí óibo. Hí surotor moiddé Arkanor parliament asé Mog ókkolor andarot ói zaibogói. Zibá tarár lidar Daktor Emong hári geleyó Arkanor hókumot Mog ókkolor átor moiddé ói zaibogói. Ab entezar yían gorá foredde sorkari elanor moiddé ki hoó. Ar óito fare Rohingya ókkolore agottí bara bicí bicí kam ókkol gorá fore de. Ar dusra torofottún Rohingya ókkolor icu thík goríbo bili alome Islame NLD rehenuma Daw Aung San Suu Kyi r fore acá gorér. Wajá konnanolla bili hoilé híba uggúa hukukul insánor Nobel yafta, híbar Nobelore borkorar rakíballai insánor hókkor ehteram gorí zaibou bili mone gorér. Baki ektedaror moiddé ahónor baade híbaye ki gorér híyan híya dahá zaibou de.